Helo, Sara ydw i, a ynghyd â Sian, ni ydi pwynt cyswllt cyntaf yr Hub Menter, rhaglen newydd rhwng Menter Môn ac Emsbach. Bwriad yr Hub Menter yw darparu ysbrydoliaeth, cefnogaeth ac arweiniad i unrhyw un sydd eisiau cychwyn busnes yng Ngogledd-orllewin Cymru, neu unrhyw un sydd newydd gychwyn. Mae bod yn rhan o'r Hub Club yn golygu eich bod yn cael mynediad i gymorth un i un gan ein ymgynghorwydd busnes ardderchog, mynediad i llawer o ddigwyddiadau pitio, hackathons, siaradwyr gadd ac ati. Hyn i gyd tra wedi'ch lleoli o'n swyddfa cydweithio yn yr adeilad trawiadol Emsbach, gyda mynediad i gymuned o fusnesau a bobl sydd yn awyddus i gydweithio, rhyngweithio a rhannu syniadau. Os nad yw sydd fo'n yn gyfleus i chi, mae gen yr Hwb hefyd leolodau lloeren yn Botwnog, Porthmadog, Dolgella, Conwy, Rhyl a Dimbych. A'r dan gorau yw, mae hyn i gyd am ddim am o leia 6 mis. Felly beth sy'n chi golli? Da ni yma yn awyddus i helpu chi. Cysylltwch â ni rwan.